T24'ün Ayrı Kutu programından herkese merhabalar. Ben Azal Sipahi. Rejide her zamanki gibi bize Faruk Ekici eşlik ediyor. Ayrı Kutu'nun bu bölümünde konuğum Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği'nden avukat Burcu Uçuran. Hoş geldin Burcu, nasılsın? Hoş buldum. İyiyim, fena değilim. Seni sormalı. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim bugün burada bizimle olduğun için. Teşekkür ederim. Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir başvuru yaptı. GU Türkiye'ye karşı davasıyla alakalı. Bir de 9.2 raporu yayınladınız. Sohbetimizin başında Kural 9.2 nedir, neden önemlidir diye sorarak başlamak istiyorum ki onun ışığında konuşabilelim. Aslında şöyle başlayabiliriz. Çok bilinen bir mekanizma değil ama bilinse iyi olur. Hani sivil toplum kuruluşları tarafından. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne üye olan devletler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan ihlal kararlarını aslında uygulamakta yükümlü. Ancak Türkiye bu ihlal kararlarını uygulamakta sıkıntı çıkardığı için Kural 9.1 ve 9.2 diye bir Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin denetleme yolu var. 9.2 de aslında bu tür davalara bizim yaptığımız gibi bir bildiri, bir rapor hazırlamak ve önerilerimizi de aslında bu raporların içerisine koyarak bir noktada kararların denetimini sağlamak ve ihlallerin giderilmesine önayak olmak. Bu niye önemli? Çünkü hani bu tür davalar aslında gerçekten insanların oldukça yaşamlarıyla ilgili, yaşamlarıyla doğrudan ilgili ve sivil toplum kuruluşlarının deneyimleri, işte kurumların deneyimleri bu tür davalarda aslında çok yön gösterici olabiliyor. Ve biz de o yüzden cinsel şiddet alanında hem önerilerimizi içeren hem de bu davada önemli olabilecek detayları biraz bildirir bir rapor sunduk. Peki bu raporu hazırladığınız GU Türkiye'ye karşı davasından bahseder misin? Ne olmuştu? Güncel durum ne? Aslında eski bir dava bu ve ahim önünde de yeni açılacak bir dava. Yani hani daha doğrusu icrası yeni yapılacak bir dava. Şöyle bir davaydı. Üvey babası tarafından cinsel istismara maruz bırakılan bir çocuk var ve bu çocukla ilgili bir süreç işletiliyor aslında. Bu davada en çarpıcı ihlal konularından biri aslında işkence yasağının ve özel ve aile hayatına saygı hakkının ihlal edildiğine ilişkin ahim kararı. Yargılama çok uzun sürüyor, yaklaşık 9 yıl. 9 yıldan sonra üst mahkemeye gidiyor, ahime gidiyor mağdurun, hayatta kalan avukatı. Ve sonrasında aslında ahim diyor ki gerçekten de hani bu dosyada haklar ihlal edilmiş. Ve özellikle avukatın da, başvurucunun avukatının da çok belirttiği bir cezasızlık sebebi var. Fail hakkında alınan bir rapor var, iktidarsızlık raporu. Ve bu iktidarsızlık raporu aslında olay gerçekleştikten 4 yıl sonra alınıyor. Ve bu bir beraat gerekçesi yapıldığı için ahim diyor ki sen çocuğun aslında ifadesine yeterince önem vermemişsin, etkili bir soruşturma yürütmemişsin. O yüzden ben bu konularda ihlal kararı veriyorum. Peki, Türk Ceza Kanunu 103 ve 104. maddeler ne diyor bu konuyla alakalı? 103 ve 104, 103 çocukların cinsel istismarı, 104 ise reşit olmayan cinsel ilişki suçu. Çocuk hakları alanında çalışanlar aslında bu iki maddenin birleştirilmesi taraftarı. Yani 18 yaşın altındaki her kişinin çocuk olması ve bu çocuklara karşı işlenen her suçun, her cinsel nitelikli suçun cinsel istismar olması gerektiğini savunuyor. Ama orada aslında kanun koyucu ikili bir uygulamaya gitmiş. Yaş ayrımı var. 15 yaşına kadar olan çocuklara aslında cinsel istismar maddesine sokuyor. 15 ve 18 yaş arasındaki çocukları ise reşit olmayanla cinsel ilişki suçu kapsamını değerlendiriyor. Biz özellikle bu 104'ü yani reşit olmayan cinsel ilişki suçunu çok aslında nasıl diyeyim çok kabul etmiyoruz. Çünkü bir noktada bu şunu da önünü açıyor. Medeni kanundaki bu olağan ve olağanüstü evlilik yaşının önünü açtığı için normalde evlilik yaşı 18 iken işte hakim kararı ya da ailelerin rızasıyla çocuklar 16 ya da 17 yaşında evlendirilebiliyorlar. Ve bu bunun önünü açıyor. Ayrıca faillerin yaşlarına ilişkin bir belirleme yok 104. maddede. Fail 70 yaşında da olabiliyor, 17 yaşında da olabiliyor. O yüzden bir noktada bunun oldukça büyük bir hak ihlaline sebebiyet verdiğini düşünüyoruz.
Zaten de aslında hani o kelime yani hani wording'inde de işin bir sıkıntı Evet. var. Yani çocukla cinsel ilişki suçu. Yani burada zaten cinsel ilişki olmuyor. Cinsel istismar oluyor. Buna maruz kalan çocuksa gibi bir Ya yerden. evet, şey diyor orada aslında, yani rıza gösterebilir buna ama tam olarak kime ve nasıl ve hangi eylemleri? Bu çok belirsiz. Soruşturma dosyalarında şöyle karşılaşıyoruz. 16 yaşındaki, işte bizim raporumuzda da yer aldığı gibi, 16 yaşındaki bir kız çocuğu fail amcasıydı ve soruşturma dosyasında şöyle bir karar çıkmış takipsizlik gerekçesi olarak. Hayatta kalan çocuk ve amcası arasında bir romantik ilişki olduğu ve çocuğun bu romantik ilişki ve cinsel ilişki rızası olduğu gerekçesiyle takipsizlik veriliyor. Yani dosya ilerlemiyor aslında, failde ceza almıyor. Bu tip şeylerin önünü açtığı için, çocuğun rızasının ne şekilde okunduğu çok belli olmadığı için bu maddede. O yüzden riskli ve sakıncalı buluyoruz. Evet, sonra çünkü mesele küçüğün Aynen rızasına öyle. kadar gidiyor. Peki cinsel istismar davalarına ilişkin detaylandırılmış veriye ulaşmak neden bu denli güç? Neden böyle bir veri eksikliği var? Kaynağı ne? Bu sadece aslında son dönemlerde çok cinsel istismarla ilgili değil, daha doğrusu cinsel şiddete ilişkin suçlarla ilgili değil. Türkiye sistematik olarak herhangi bir konuda veri paylaşmıyor. Ve bir noktada şuna evrildi süreç. İşte sivil toplum kuruluşları kendi sınırlı kaynaklarıyla erişebildikleri işte dava dosyalarından ya da yaptıkları saha çalışmalarından bazı veriler elde etmeye başladılar. Onun dışında işte TÜİK ve Adli Sicil ve İstatistik Kurumu bazı veriler yayınladığını söylüyor ama bu verilerden aslında bir okuma yapamıyoruz. Yani Ayrıştırılmış halde değil. kesinlikle hani işte soruşturma dosyaları ne şekilde yürütüldü, çocukların ifadeleri ne kadar, kaç kere alındı, ya da işte ayrıştırılmış olarak hani kaçı kız, kaçı oğlan ya da faillerin prototipleri nasıl, aile içi miydi, ev içi miydi, bu tip verilere ulaşamadığımız için bir noktada aslında sanki hani bir cinsel istismar meselesi yokmuş gibi bir algı oluşturulmaya çalışıldığını düşünüyoruz. Ve sıkıntı bu. Evet. Peki bu demin bahsettiğin sivil toplum kuruluşları özellikle hani medyadan, barolardan, yine kendi kaynaklarıyla ya da kimi işte başarabildikleri durumlarda devlet kurumlarından çeşitli datayı toplamaya çalışıyorlar. Mevcut verilerden dikkat çekici olanlar ne? Aslında şöyle, tabii ezberimde değil ama bazılarını paylaşmak istiyorum. Ben raporda Baro'nun, İstanbul Barosu'nun CMK atamaları üzerinden bazı verilere yer verdim. Bazı sivil toplum kuruluşlarının verilerine yer verdim. Bir de TÜİK'in güvenlik bilimlerine getirilen çocuk verilerine yer verdim. CMK'nın açılımını da bahseder misin? CMK'nın açılımı şu: bizim hukukumuzda şöyle bir uygulama var. Eğer kişi çocuksa ve çocuk adli sisteme girmişse çocuğa bir avukat atanmak zorunda. Ve bu avukat ataması da aslında CMK adlı sistemden yapılıyor. Burada avukata herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bu ücret aslında Adalet Bakanlığı tarafından ödeniyor. Suçüstü ödeneği diye bir ödenekten ödeniyor. Ve çocukların her aşamada avukatla temsili zorunlu. O yüzden buradan sağlıklı bir veri çekebiliyoruz. Tabii ki hani şey ayrı, hayatta kalan çocuk tanımını kullansak da mağdur çocuklara atanan avukatlarla adli sisteme girmiş ve suç işlediği iddia edilen çocuklara atanan avukat sayısı farklı. Biz şeyi çekmiştik, o dönem bir çalışma yapılmıştı Baron'un Çocuk Hakları Merkezi'nde. Şöyle verilere ulaşmıştık. 2014 ile 2019 yılları arasında çocukların cinsel istismar suçu sebebiyle soruşturma aşamasında toplam 10.844 mağdur çocuğa avukat görevlendirilmiştir. 2014 senesi ile 2019 senesi arasında istismar sebebiyle avukat görevlendirilen mağdur çocuk sayısında %100'den daha fazla bir artış görülmektedir. 2017 ve 2018 senelerinin verileri karşılaştırıldığında 2018 senesinde avukat görevlendirilen mağdur çocuk sayısında 2017 senesine oranla yaklaşık %60'lık bir artış vardır. Son olarak da 2019 senesinde 2562 mağdur çocuk için çocukların cinsel istismar suçu sebebiyle avukat görevlendirilmiştir. Görevlendirmelerin yaklaşık %45'lik bir kısmı 12-15 yaş arası çocuklar için yapılmıştır ve mağdur çocukların yaklaşık %85'lik bir kısmını kız çocukları oluşturmaktadır. Bir de şey dikkatimi çekti. Mesela 2017, 18, 19'dan bahsediyoruz. Yani aslında güncel veriye de erişmek sıkıntılı diye anlıyorum. Yok. Çünkü siz bu raporu yeni hazırladınız, değil mi? Yani zaten biraz zorlanmamızın sebebi, daha doğrusu bu raporu hazırlarken zorlanmamızın sebebi bir noktada kanıt temelli bir rapor hazırlamaya çalışıyoruz. Ve kanıtlardan en niteliklisi aslında nesne, şeffaf ve ayrıştırılmış veriye ulaşabiliyor olmak. Yani ben cinsel istismarla ilgili bir konuyu bir veriyle açıklayabildiğimde çok daha inandırıcı, çok daha aslında hak temelli oluyor.
Ancak bu verilere ulaşamadığımız ve bu veriler sadece belli kurumlar tarafından belli periyotlar tutulduğu için, ki şimdi İstanbul Barosu'ndan bahsediyoruz aslında. Diğer barolar veri tutuyor mu? Bunları paylaşıyorlar mı? Ya da İstanbul Barosu ne kadar sağlıklı bir veri tuttu? O da belirsiz. O yüzden sınırlı bir alanda kanıt temelli bazı çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Veriye sahip olsak muhtemelen tahmin ettiğimizden daha kötü bir tablo çıkacak. Ve o zaman da aslında nasıl kontrol edeceksiniz o hani işte hak savunucularının ya da vatandaşın hak arama ya da o bilgiye erişim hakkını kısıtlama konusunda böyle. Peki cinsel istismar soruşturmalarındaki bu eksikliklerden birazcık daha bahsedelim istiyorum. Çocuk izlem merkezleri sanırım önemli bu noktada. Çocuk izlem merkezi ne yapar, nasıl çalışır? Belki önceki soruda şeyi de eklemek iyi olur. Onu da yazmışım çünkü. Cinsel istismar suçu, daha doğrusu cinsel şiddet suçlarına gibi bir mit var senin de bildiğin üzere. Failler hep böyle yabancı, tanımadığımız insanlar oluyor. Canavarlar, aynen işte öyle. Bir anda gece bir yerden çıkıp evet, senin karanlıkların ağzını kapatıp seni sürükleyerek falan. Bunlar böyle korkunç insanlar, hani eğitimsizler vesaire. Bir sivil toplum kuruluşunun raporunda şöyle bir sonuç çıkmış. 93 tane cinsel istismar dosyasını incelemişler ve şu veriye ulaşmışlar. Suçluların yalnızca %4'ü çocuklar tarafından tanınmayan kişilermiş. Yani %96 çocukların daha önce tanıdığı, belki ailesinden, belki tanışı olan kimseler. Evet, güvendiği, sürekli iletişimde olduğu, işte öğretmeni olabiliyor. Aile içinden ailenin geçimini sağlayan işte baba olabiliyor ya da başka bir erkek olabiliyor. Çocuklar bu kişileri, failleri tanıyorlar aslında. Çocuk izlem merkezlerinin ne yaptığını ve nasıl çalıştığını sormuştum. Oradan devam edebiliriz. Ya evet, başlangıçta aslında çocuk izlem merkezleri hakikaten çok güzel bir şeyle başladı. Tek kapı sistemi bağlamında getirildi. Bu ne demek tek kapı sistemi? Bu şöyle, tecavüz kriz merkezleri hakkında da aslında çok yinelediğimiz bir şey. Çocuğun adli sistem içerisinde ikincil travmaya maruz bırakılmaması için getirilmiş eğitim araştırma hastanelerinin bünyesinde kurulan bir tesis aslında. Çocuklar buralara götürülüyorlar ve burada aslında ifadeleri alınıyor uzmanlar eşliğinde. Onun dışında çocuğun bir daha gerekli görülmediği takdirde adliyeye gitmesi ya da herhangi bir çalışanla karşılaşması çok da mümkün olmuyor. Bu amaçla getirildi ama uygulamada çok böyle gerçekleşmiyor. Çünkü çocuk izlem merkezlerinde şöyle bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. İşte camlı bir oda var. Çocuk ve uzman camlı odanın içerisinde, siz de dışarısındasınız. Çocuğun avukatı olarak ya da işte savcı olarak, savcının kalemi olarak. Sizin çocuğa sormak istediğiniz soruları uzmanın kulaklığına söylüyorsunuz. Uzman çocuğun anlayabileceği bir dilde çocuğa yöneltiyor bunu. Bu uzmanlar genelde pedagog vesaire kimler oluyor? O konuda sosyal hizmet uzmanları var, pedagoglar var, psikologlar var. Bakanlığın açıkçası nasıl bir ilana çıktığıyla ilgili. Ama o zaman görüştüğümde demişlerdi, hani sosyal hizmet uzmanı da vardı ve psikologlar da vardı. Çocuk konusunda özellikle eğitim almış insanları çok aldıklarını hatırlamıyorum. Anladım. Evet, tahmin edebildiğimiz gibi. Peki çocuk izlem merkezleri. Çocuk izlem merkezlerinde her şey yolunda gitmiyorsa da her şehirde var mı? Yani bu anlamda merkezlere erişimde sıkıntılar var mı? Her şehirde yok. Biraz aslında nitelikli kurulması gereken merkezler. Her şehirde olmasının yanında aslında Mağdur Hakları Daire Başkanlığı adli görüşme odalarını bari devreye sokalım dedi. Ve çimlerin olmadığı yerde çocukların ifadeleri, özellikle cinsel istismar dosyalarında adli görüşme odalarında alınıyor. Bu ikisi arasındaki fark ise şu, o kadar çocuklara tahsis edilmiş yerler değil bu adli görüşme odaları. Ve her adliyenin bünyesinde bulunabiliyor. Ama raporda yer verdiğimiz davalardan ikisinde mesela, ikisinin bulunduğu şehirde adli görüşme odası da yoktu. Ve avukatlar şuna diretmişti. Yani en azından yakın bir şehirdeki adli görüşme odasına gidelim ve çocuk orada bir uzman eşliğinde dinlenilsin ki sonrasında bir daha çocuğu savcılık aşamasında ya da mahkeme aşamasında hakim ya da savcının karşısına çıkartıp travmatize etmeyelim. Ve bu biraz aslında avukatın ısrarıyla olabilecek bir şeye evrildi. Savcılar ve hakimler bunu resen kullanabilecekken, yani doğrudan kullanabileceklerken avukat talep etmek durumunda kalıyor. Ya da hani benim bir dosyamda olmuştu.
Savcı gülerek şey dedi. Ya avukat hanım sizin sayenizde ilk defa kullandık biz de hani odayı dedi. Ben dedim ki normalinin bu olduğunu düşünmüyorum ama hani sevindim en azından. Biz de meslektaşlar olarak şeyi yapmaya çalışıyoruz. En azından adli görüşme odaları kullanılsın ve çocuklar bu konuda eğitimi olmayan hakim ya da savcılar tarafından dinlenilmesin. Peki bu bahsettiklerimizin dışında çocukların ifadeleri alınırken buna ilişkin başka şeyler var mı? Başka eksiklikler, başka sıkıntılar var mı? Ya şöyle, esasında kural olarak yapılması gereken şu, çocuğun ifadesi tek seferde alınır. Tek seferde alınmak ne? Yani çocuğa uygun, çocuğun yaşına uygun bir ifade usulü olacak. Uzman çocuğun gerçekten ihtiyaçlarına göre onun ifadesini alacak, ona doğru soruları soracak, açık uçlu sorular soracak. Ve sonrasında bunlar görüntü ve ses şeklinde kaydedilecek. Ve diğer işte kişiler tarafından, avukatlar, hakimler ve savcılar tarafından bütün dosyanın yürütülmesi aşamasında izlenecek. Ama şunu görüyoruz, çocuğun ifadesi alınıyor. İfadesi alınırken işte uzmanın bazı yönlendirici soruları olabiliyor. İşte bu oldu mu, şu oldu mu gibi. Şimdi hani örneklerini vermeyeceğim biraz tetikleyici olduğu için. Çocuk şimdi oldu olmadı dediğinde dosyaya çok ilginç bir yön verilmiş oluyor. Daha çok şeyle karşılaşıyoruz. İşte raporda yer verdiğimiz bir husustu o da. 4 yaşındaki bir çocuğun ifadesini 11 yaşındaki çocuğun ifadesi gibi alamazsınız. Hani çünkü 4 yaşındaki çocuğun kendisini ifade etme biçimi çok daha farklı. Ama işte benzer ifade usullerinin uygulandığını görüyoruz çocuklara. Onun dışında çocuk izlem merkezleri ve adli görüşme odalarında çocuğun ifadesi alındı diyelim. Savcı yetersiz görebiliyor bu ifadeyi. O yüzden tekrar alınmasını isteyebiliyor. Ya da dosya açıldı, hakim diyor ki bir de ben dinleyeyim. Tabii ki de 4 yaşındaki çocukların çağrılması çok nadir ama bir tane dosyada hakim ısrar etti. Çocuğun nitelikli cinsel istismar dosyasıydı ve aile çocuğu getirmedi mahkemeye. Çünkü zaten çocuğun ifadesi sağlıklı bir şekilde alınmıştı. Görüntü kayıtları vardı ve oradan izlenerek dava yürütülebilirdi. Ve aile iyi bir şey yaptı aslında. Çünkü şöyle bir açıklama yaptılar mahkemede. Dediler ki yani bu olay gerçekleştikten sonra biz çocuğumuzu aslında psikolojik desteğe yönlendirdik ve o günden beri terapiye gidiyor. O yüzden şimdi onu buraya getirip bir de tekrar hani o olayları anlattırıp travmatize etmek istemiyoruz. O yüzden getirmeyeceğiz çocuğu. Ve mahkemede bir noktada çok direnmesine rağmen karar vermek zorunda kaldı aslında. Peki çocukların adalete erişiminin önündeki diğer engeller neler? Bunlara ek olarak. Ya bence çok zor bir soru. Hani cevap verilmesi, böyle detaylı cevap verilmesi gerekiyor. Hepsini de kapsayabilecek miyim emin değilim ama yoksulluk bunların ilki. İkincisi kesinlikle aile içinde gerçekleşiyorsa mesela sivil toplum kuruluşlarının raporlarından birinde şey yazıyordu. Çocuklar cinsel istismara maruz bırakıldıktan sonra bir de tehdit ediliyorlar. Aile içindeyse. Yani bunu annene söylersen şu olur. Eğer işte ki başkasına söylersen bu olur gibi. Çocuğun tanıdığı kişilere zarar verileceğine ilişkin fail tarafından bir tehdit gerçekleşiyor. Failin profili kesinlikle bir engel. Çocukların doğrudan başvurabilecekleri bir mekanizmanın olmaması büyük bir engel. Yani ben kendi adıma bir suçu ihbar edemiyorum. Tabii ki de 4 yaşındaki bir çocuğun bunu yapması beklenemez ama yapabilecek olan çocuklar da var yani belki daha ilerleyen yaşlarda. Belki de hakikaten de 4-5 yaşında da yani belki de yapabilir yani. Ya bir noktada hani işte çocuğun gerçekten davranışlarına biraz bakmak, çocuğu dinlemek esaslı bir kriter. Onun dışında ne denebilir? Biraz ben okullardaki rehber öğretmenlerin de aslında gözünün kulağının açık olması gerektiğini düşünüyorum. Bir noktada belki bilgiye erişimle ilgili sıkıntı var. Küçük yerlerde, küçük yerleşim yerlerinde kesinlikle bunun bir suç olduğuna ilişkin ya da fail ihbar edildikten sonra o ailenin geçimini nasıl sağlayacağı ya da orada nasıl barınacağına ilişkin devletin verdiği bir güvence olmadığından dolayı çocukların ya da çocukların annesinin bu suçları ihbar edemediği bir gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. Sanırım en çok bunları söyleyebilirim. Peki İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilme süreci ve bu davaların ve bu adalete erişimin önündeki engellerle alakalı süreci nasıl etkiledi? Ya çok daha zorlaştırdığını düşünüyorum. Çünkü
Hani konu evet İstanbul Sözleşmesi ama İstanbul Sözleşmesi'nden sonra konu şeye de geldi. İşte Lanzarote Sözleşmesi'ne de geldi. Şimdi Lanzarote Sözleşmesi çocuklarla ilgili ve çocukların cinsel sömürüsüyle ilgili bir sözleşme genel hatlarıyla. Ve bir noktada bunun politik bir müdahale olduğu görülebiliyor. Yani hani Türkiye bir sözleşmeden tek taraflı çıktığında bunun diğer uluslararası sözleşmelere de sirayet edebileceği bir açık. Bizim elimizde de zaten çok az sözleşme kaldı. Bu sözleşmelerin önemi de şu, yerelde haklara erişim konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz ama uluslararası mekanizmalar devreye girdiğinde bir noktada bu Türkiye için daha dikkat çekici oluyor. O yüzden İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması elbette başta kız çocukları olmak üzere pek çok kişiyi etkiledi. Ve çocukların bir noktada görünür olmalarını oldukça etkilediğini düşünüyorum, çocukların haklarının. Ve bu kapsamlarda belki. Peki demin de bahsetmiştik ya hani işte hakimler, savcılar, sadece odaya giren uzmandan, ifadeyi alan uzmandan bahsettik ama hani bu sürecin içerisinde işte bunu tekrardan işte talep eden ifadeyi hakim var, savcılar var. İşte yani çocuğun süreçte karşılaşabileceği tüm bu uzmanlar. Onlar cinsel istismar konusunda ne kadar bilgililer? Buna dair biz ne bilebiliyoruz? Hangi bilgiye erişebiliyoruz? Çocuğa yaklaşım konusunda ne kadar yeterliler? Bunu bilebiliyor muyuz? Bunu şöyle hani pratikte tabii görebiliyoruz avukatlar olarak. Bir noktada hani meslek içi eğitim alıp almadıkları belli değil. Biz soruyoruz bu arada arada hani hakimler ve savcılar ne tür meslek içi eğitim alıyorlar diye. Çocukların ifadesini almaya yönelik bir meslek içi eğitim aldıklarını ben düşünmüyorum. Çünkü zaten uzmanlık alanlarına da girmiyor. Ve bir noktada şey gibi bir muameleyle karşılaşabiliyoruz aslında. Yani yetişkine nasıl davranılıyorsa çocuğa da öyle davranıldı. Yani özellikle hayatta kalan çocuklar bağlamında olmasa da benim çok sevmediğim ve işte çocuk hakları alanında çalışanların da çok kullanmayı tercih etmediği suça sürüklenen çocuklarda yani adalet sistemi içine girmiş çocuklarda şunu görüyoruz. Yani bir yetişkine nasıl davranıyorsa hakim o çocuğa da öyle davranıyor ve bir noktada aslında o çocuğun da bir hayatta kalan çocuk olduğunu, adli sistem içerisinde travmatize olduğunun farkında olmadan oldukça böyle yaşına uygun olmayan, senli benli konuşan, hani niye buraya geldin, ne yaptın, demek böyle şeyler yaptın gibi ilginç bir ifade ve tutumda bulunabiliyorlar. O yüzden net bilgimiz yok. Yani buna dair zaten bir standart olmadığı için bizim de bilgimiz olmamış oluyor. Gözleme dayalı bunları söyleyebiliyoruz. Ama. Çok can sıkıcı zaten. Hani veri yok ama hiçbir konuda veri yok. Yani hakimler, savcılar eğitim alıyor mu? Bilmiyoruz. İşte Avrupa Birliği uyum çalışmaları kapsamında bazı eğitimler yapıldı, bazı konferanslar düzenlendi ama bunların ne kadarı izlendi? Onu da bilemiyoruz işte. Peki Aile Bakanlığı'nın cinsel istismar davalarına müdahilliği konusunda neler söylenebilir? Ya ben çok önemli buluyorum. Eğer esaslı bir müdahillik olursa, Aile Bakanlığı şöyle dahil olabiliyor dosyalara. Hakimler ya da savcılar, hakimler daha doğrusu, hakimler resen bildirebiliyorlar. Genelde dosyanın tarafı aileler direkt bakanlığa ulaşıyor ve diyorlar ki yani bizim böyle bir dosyamız var, gelin. Şimdi orada bakanlığın sınırlı sayıda avukatı olduğu bilgisi var. Sınırlı sayıda avukat çok fazla sayıda cinsel istismar dosyası olduğu için hangisine ne kadar nitelikte bir savunma, bir müdahalelik yapılabiliyor belli değil. Çoğu duruşmaya zaten katılmıyorlar. Katılsalar da çok esaslı bir savunma yapmıyorlar. Yani özellikle bizim böyle sürekli vurguladığımız yerlerde. Hani işte çocuğun ifadesinin alınması ya da işte failin özellikleri neticesinde dosyanın cezasızlığa gitmemesi gibi durumlara ilişkin herhangi bir beyanda bulunmuyorlar. Evet biz de hani failin cezalandırılması gerektiğini düşünüyoruz gibi bir kısa beyan veriyorlar. Ama onun dışında işte kamuya yansımış, Twitter'da çok gündem olmuş dosyalarda görebiliyorsunuz yani evet hani geliyor işte esaslı bir müdahalelikte bulunabiliyor. Ben önemli olduğunu düşünüyorum ve şeyi de çok merak ediyorum. Aile Bakanlığı'nın elinde oldukça yüksek bir veri olduğunu düşünüyorum. Çünkü ihbar sayısı çok fazla bakanlığa tahminimce ve oradan bir veri paylaşılsa evet yani bize yılda bu kadar cinsel istismar davası ihbarı geliyor. Biz bunun bu kadarına katılabiliyoruz, bu kadarına katılamıyoruz ve davaları izliyoruz en azından. Ama işte orada da başka yeterlikler Evet. ya da yetersizlikler açığa çıkacağı için Kesinlikle. büyük ihtimalle bu veri de paylaşılmıyor. Peki cezasızlık dedin. Cezasızlığa dair ne söylenebilir cinsel istismar davalarında?
Ya cinsel şiddetle ilgili hani genel bir kanı, failin özellikleri sebebiyle dosyaların sürekli cezasızlığa gitti. Bunu cinsel istismar davalarında da görüyoruz. İşte failin özelliği mesela akrabaysa, yakından biri ise ya da işte tanınan biri ise, zengin biri ise, çok eğitimli biri ise mahkemenin gözünde ya da toplumun gözünde bir noktada failin bunu zaten yapamayacağı, yapmayacağı çok inandırıcı olan bir gerçeklik olarak durmuyor. Ve bu failin özelliklerinden dolayı dosyalar cezasızlığa gidiyor. Ya da soruşturma dosyaları o kadar kötü yürütülüyor ki toplanması gereken deliller toplanılmıyor. İşte bahsettik ya, çocuğun ifadesi nitelikli bir şekilde alınmıyor. Avukatların gösterdiği deliller toplanmıyor. Atıyorum işte bir avukat diyor ki bu dosyada 2 tane tanığın ifadesi çok önemli ve gerçekten bu suçu aydınlatacak. Savcılık o 2 tanığı ifadeye çağırmamış oluyor ve öylece dosya açılmış oluyor. Artık hakimin bir noktada hani bunları gidermesi gerektiği düşünülüyor. Ama bunların yapılması gereken kısım soruşturma aşaması. O yüzden de etkili soruşturma yürütülmemesi zaten bir hani işkence yasağına girdiği için bu GU davasında da olduğu gibi etkili soruşturma yürütülmedikçe deliller toplanmıyor ve dosyalar cezasızlıkla sonuçlanıyor. Yani şeyden bahsettin ya, failin özelliklerinden, failin eğitimli olması, işte aileden biri olması, şöyle olması, tanınan biri olması gibi. Yani aslında bunlar güç dinamikleri anlamında baktığımızda gücünü kötüye kullanması çok daha yüksek ihtimal olan profillerken biz onları yani faillik aklamakla alakalı kullanıyoruz. Kesinlikle. Aslında failliğe daha belki de hani o gücün kötüye kullanılması konusunda daha dikkat edilmesi gerekirken. Peki tüm bu konuştuğumuz konular ve raporladıklarınıza yönelik sizin Cinsel Şiddetle Mücadele Derneği'nin raporunun önerileri neler oldu? Bizim ilk önerimiz şu oldu. Hakikaten devlet kurumlarının en azından 10 tane davayı seçip bu davaları en başından en sonuna kadar izlemeleri gerektiğini düşünüyoruz. Gerçekten çok nitelikli bir şey çıkacağını düşünüyorum ben avukat olarak da. Başından girsinler dosyaya. Bakanlığın değil mi? Evet, bakanlık görevlendirsin. İşte 10 tane avukat mı görevlendiriyor artık, kimi görevlendiriyor bilmiyorum. Bu dosyaları başından sonuna kadar izlesin. Savcılar nasıl çalışıyor, ifadeler nasıl alınıyor, bunlar raporlansın ve biz aslında bir noktada şeye çekiliyoruz ya, işte çok böyle spekülatif açıklamalar yapıyormuşuz gibi bir algı yaratılıyor sivil toplum kuruluşları. Hani yani siz gerçekçi olmayan şeylerden bahsediyorsunuz diye. Hayır, yani aksine bunlar nesnel gerçekler ama siz bunu izlemesini yapmadığınız için bir doğrulama sağlayamıyorsunuz. İkinci olarak şu, veri paylaşımı. Türkiye'nin her konuda veri paylaşması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunun sistemli bir şekilde, sürekli işte suçlara ayrıştırılmış şekilde, cinsiyetlere ayrıştırılmış şekilde paylaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra aslında sivil toplumun ve devletin bir noktada dirsek teması olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü neden? Sivil toplumun deneyimi kendi kısıtlı imkanlarına rağmen çok farklı ve çok bakış açısı çok geniş olabiliyor. Uzmanlık da aynı şekilde. Aynen öyle. Ve bir devlet kadar, bir devletin o imkanları kadar bir sivil toplum kuruluşunun imkanları olmadığı bir gerçek. Ve bir noktada aslında bu kanun yapım süreçlerinde ya da yeni bir mevzuat girecekse, yeni bir düzenleme getirilecekse bu alanda çalışan sivil toplum kuruluşlarının en azından davet edilmesi ve bir noktada ya siz neler deneyimliyorsunuz? Yani gitmişsiniz işte Ağrı'da, Van'da dosya takip etmişsiniz avukat olarak. Yani sizin gözlemleriniz ne oldu? Biz neleri yapalım, yapmayalım mı konuşabileceğimiz bir alan istiyoruz. Ama şu an Türkiye'de çok devlete bir muhatap olarak bulamıyorsunuz zaten herhangi bir konuda. Önerilerden biri de bu oldu aslında. Ve bir noktada şu, Aile Bakanlığı'nın da davalara girmesi gerektiğini düşünüyoruz ve izlemesi gerektiğini de düşünüyoruz. Çok çok teşekkür ederim Burcu. Benim soracaklarım bu kadardı. Senin sormak, söylemek, eklemek istediğin bir şey var mıdır? Eklemek istediğim ufak bir şey var. 9.2 kuralını hakikaten önemsiyoruz ve sivil toplum kuruluşlarının da bu noktada başvurular yapmasını çok önemli buluyoruz. Opuz grup davasına oldukça başvuru geliyor ama daha çok böyle işte cinsel şiddet konularına ya da LGBT artıların hak ihlalleri konusunda çok başvuru olmadığını ben biliyorum. Ama en azından uluslararası mekanizmalar konusunda bu kural 9.2'nin oldukça önemli olduğunu belirtebilirim.
Çok çok teşekkürler. Sizlerin Rica de ederim. emeklerine sağlık, dayanışmanıza sağlık. O zaman ben de programı kapatıyorum izninle. Bir sonraki bölümümüzde buluşmak üzere.